A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Geukheun lé Fatimah radhiyallahu anha, geukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Syararu ummati, syararu ummati alladzina ghadhu bin na'imi." Brôk-brôk umat lôn, itu mereka-mereka yang memberi makan oleh mereka itu dengan yang nikmat-nikmat, nyang pajoh mangat-mangat. Brôk-brôk umat lôn nyang pajoh mangat-mangat, pajoh makanan kon hajat, kon hajat tuboh, tapi hajat reukong. Cuman ni debat itu, keupeue jak boh mangat, hana jipajoh mangat? Keupeue jak boh mangat bak reukong, hana jipajoh nyang mangat mah? Geuboh mangat bak reukong, mangat, mangat, nah, mangat bahasa Aceh mangat. Supaya kan, nyan mangat nyan kan mangat. Geujok geuboh mangat bak reukong, supaya geupeulihara kehidupan. Supaya dapat memelihara kehidupan. Peue meulihara kehidupan, mai pajoh makanan ureueng. Supaya ipajoh makanan ureueng. Nyang hana ipajoh makanan ureueng, tasakét neukalon. Kan pasai ipajoh bu. Pajoh tuan ni untuk ni. Man, tu tajép ubat. Tajép ubat hana tapajoh bu, so ubat lam darah. Maka geuboh mangat bak reukong untuk geupeulihara kehidupan. Mah maté ureueng, hana geuboh mangat reukong, tu han ék bu, han ék bu, lhèe uroe han ék bu ka maté. Hai beuradat kan? Maka geuboh mangat bak reukong supaya mat ék tapajoh bu. Tayo, tapakai mangat nyan untuk tameumangat mah. Untuk tameumangat-mangat, maka nyan salah. Sabab meunyoe tapakai mangat nyan keu mangat-mangat, bahaya tuboh. Kiban bahaya tuboh? Sabab mangat bak reukong watèe tawök kleueng nyan mangat siat, teuka peureulèe keu mangat laén, tawök laén. Sehingga peunoh teuh pruet. Jeuet kolesterol, jeuet nyoe, jeuet jéh di lam pruet, jeuet keu peunyakét, maté teuh cit. Eh? Nyang keumpat. Jadi geuboh mangat mat tatem pajoh. Watèe ka tatem pajoh, tapakai keu mangat nyan tapajoh untuk karena mangat. Lagèe geuboh udép lam donya nyoe untuk ibadat keu akhirat. Nyan tapakai ateueh udép donya nyoe untuk mangat-mangat inoe hidup donya. Nyang ka salah. Jadi, udép donya nyoe untuk beramal keu akhir, mangat nyan untuk mangat ék tapajoh bu keu sehat tuboh. Maka meunyoe tameumangat-mangat ngon mangat nyan, ngon habéh-habéh. Sabab begitu tawök habéh. Tawök laén, tawök laén, tawök laén, tawök laén. Lagèe ureueng grah lam buleuen puasa. Ureueng grah lam buleuen puasa, teuh buka puasa, jadi ubé tamong ie lam pruet, ya. Tajép sabe-sabe ie, tajép sabe-sabe ie, begitu pih laén. Maka peunoh pruet treuk, ie peureulèe tajép lam jéh bak reukong teuh. Jadi nyang keujeuet hanjeuet han bi peutroh ngon reukong, bi peutroh ngon hajat. Nyang keujeuet han bi mangat-mangat. Han bi pajoh makanan nyang mangat-mangat. Keu mangat nyan mantong nyan, mangat ék tapajoh mantong. Supaya ék tapajoh. Jadi, sibrôk-brôk umat lôn, alladzi yang makan oleh mereka itu dengan makanan yang mangat, yang ipajoh oleh mereka itu akan alwana ta'am, bermacam-macam warna makanan. Wa alwan aqsam, bagian makanan macam-macam lagi. Ha, dipajoh lagèe buleuen puasa, buleuen puasa. Peue-peue hana. Trok bak aneuk, jok. Boh bi, boh jok, nyan hana payah peudong lé. Ya. Boh bi, boh jok. Boh bi aneuk jok kan, peue hana teupeue dum. Na nyang kuneng, na nyang mirah, na nyang mamèh, na nyang masam, na nyang masen, na nyang keueung kan. Nyang gadôh-gadôh, peucai, lincah, ie teubai. Sare, lagi watèe puasa sare ureueng meukat pakon. Sabab ka keuteundeuk unoe uroe, watèe keuteundeuk nafsu makan leubeh le. Bai nafsu mantong nyan. Sabab tapajoh man tajép ie putéh dua boh glah. Ha, ék lé, buet tadong-tadong kan. Ha, singoh ta-eu teuh keudeh lam brôh. Nyang geubloe bunoe teuh lam, nyang keujeuet mubazir bak buleuen puasa leubeh le. Meunyoe geutanyoe hana pikiran, tapi meunyoe tapeurot nafsu. Tapi meunyoe geutanyoe na akal, pakai akal bèk pakai nafsu. Pakai akal bèk pakai nafsu. Nyan bèk hana meu'oh dari gob kai bloe, tapi hana meu'oh ngon aneuk miet. Aneuk miet lagèe nyan cit. Jadi, Hana peue habéh-habéh that makanan. Jadi geuboh makanan, lagèe geuboh peue. Geuboh lazat bak jih. Bak jimak apa dengan tu? Geuboh lazat bak jimak untuk memelihara generasi. Bèk habéh geutanyoe ka hana lé generasi. Soe tem aneuk meunyoe hana mangat bak jimak. Bicara rezeki, tabloe bajèe, tabloe ibu dah. Leubeh-leubeh ureueng inong, bak geutran laju kok sakét siteungoh maté gitu deh. Tapi lantaran geuboh lazat bak jimak hana geuthèe ka. Jadi geuboh manat bariku untuk bakat hayat, geuboh lazat bak jimak untuk bakat nasal. Ini hikmah, hikmah. Hikmah geupeujeuet lé Allah. Jadi, bèk watèe geuboh, lah, jimak, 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 keunoe jimak, jimak keudeh, kan? Nyang geujeuet geupeuhareuem di, geupeuhareuem zina. Andai geupeuhareuem zina ka geuboh lazat bak jimak ka? Ka tapakèk lazat bak jimak keupada ala, kon hadis, ala hadis. Kon ala maudhi ala. Kon bak teumpat maudhu, maudhu droe. Tiap lazat. Kawin ngon inong nyoe siat, rasa inong nyoe siat, nyoe kawin ngon inong jih siat, rasa inong jih siat. Nyan walau haleue, walau haleue dan hana hareuem, teutapi kan buah naga cit. Buah naga cit. Tapi hai tajaga nasab menteri ureueng kawin aneuk ngon aneuk tu. Lihat kiban. Hai turi, hai turi ada lagi. Ah, ada ya, inong kawin tu siapa? Wa yalbisuna alwana siyab, nyang keuh. Dan pakaian lé muat kan berwarna-warna-warni pakaian. Pakaian nyoe, pakaian jih, nyang halôh, nyang gasa, nyang teuhah reukung pun. Nyang na kipèk, nyang hana kipèk, oh, macam-macam. Nyan pih syara ureueng maté. Sabab pakaian, geupakèk pakaian, geutanyoe geupeugalak até keu pakaian untuk mangat tutôp, oh. Mangat tutôp aurat. Jadi nafsu geutanyoe pura kheun keamanan geutanyoe, ketenangan geutanyoe bak pakèk pakaian supaya bèk teulon, bèk gadôh, bèk teuhah, bèk teuhah aurat. Bila tapakèk keinginan geutanyoe untuk pakèk pakaian untuk peunamah peuleumah bak ureueng, nyoe ka salah meletakkan kegunaan pakaian. Maka deungon tapakèk warna-warni pakaian lé macam, geularang lé Allah, walau haleue, inan hana hareuem pih kan, nyoe pakaian ka hana hareuem. Tetapi nyoe adalah buet nyang hana gèt lantaran tapeuduek jih kon bak maudhi'alah ataupun bak hajat. Jadi, geuboh keinginan lam até geutanyoe, nafsu lam até geutanyoe untuk tapakèk pakaian supaya bèk teuhah, oh, bèk teuhah aurat nyang geupeureulèe jih mantong. Jadi, meunyoe tapakèk di ateueh peuleumah bak gob warna-warni, ma awai droe kubloe dudoe gob pakèk, kan? Nyan inan keusalah, nyang keunan syararu. Wa yatasyaddaquna fil kalam. Dan dilebar lembut, berlebar mulut oleh mereka itu dengan berbicara, peuluah-luah babah ngon bicara, le prat peue peugah haba dum. Icanek meunoe, icanek meudeh, ka taduek ngon ureueng nyan, na teumeu sampai asai tanyoe. Sehingga na, pakai tu nyan bèk rurong, hai kudeungoe apa nyan. Aja laén kan, na cit ureueng nyang lagèe nyan. Nyan habéh lah peugah haba. Nyan syara nyan pih sibrôk-brôk manusia, di lhèe boh. Pajoh makanan nyang mangat, pakèk pakaian gèt-gèt, dan gèt-gèt that bak peugah haba. Geuyue peugah haba jeuet, tapi untuk ék deungoe lé gob, atra nyang peureulèe, ubé peureulèe. Bèk pakèk israf, melewati batas. Ayo, han jih taiem that cit. Yo, sapeue na peugah. Ka icom peurumoh goh na. Hana troh keunan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ala, ketahui lé gata, halakal mutanatti'una salasa maratin." Dina kheun, binasalah ureueng tanatto', tanatto', binasalah ureueng tanatto', tanatto', ureueng tanatto', tanatto'. Padum na kheun lé Rasulullah lhèe, Lhèe goe. Peue makna tanattu'? Makna tanattu' ta'ammuq wal istiqsa. Memperdalam suara. Memperdalam suara. Wal istiqsa menjauhkan ke suara. Ma dhahara min gharil famil a'la. Tapeuteubiet haba geutanyoe daripada goa babah nyang tinggi, laruhung babah ni, laruhung babah nyang paleng tinggi. Tapeudhok su tapeugah haba. Ha, kana ureueng-ureueng nyang peugah haba lagèe nyan tu mangat deungoe gob. Kan su lagèe na droe, geupeugah gét bak su, ha. Nyan mutanatti'in juga. Ureueng mencipta-ciptakan suara yang dalam. Mak meureugoh, kita peugah apa? Mak meureugoh. Ha, meureugoh tu bahasa Aceh. Bahasa Indonesia ada pun berarti putar ke. Nyan tak nok kena. Tak nak tok. Hana nan sama sekali. Tanattu' adalah bagian depan dari langit-langit mulut. Yang suka memfasih-fasihkan bicaranya dengan memutar-mutar lidah. Memfasih-fasih lidah. Ini kan. Yang tasalikun fil kalam.